Okey pagi pagi ba rumah panjai. Ha nganti penatai sida ni. Bilik nyin. Ha bala ke bisi datai ba rumah kami tu. Nyadi pagi tu kami sebuat bisi ngelulun bisi mansuh peda kita. Wai madik aku enda kala nunjuk ngagai kita daun bungkang tu. Batang bungkang kami ditu. Tu iya. Cukup besai. Tu. Ukai tai mesai tu agi tu. Besai tu. Aku enda ulih makap tu. Tabuk bungkang. Tai tanam lah tu sebab bungkang tu. Dah petang lepas pucuk ya. Aku bepulai dah ngambi uh, kan daun eh pak calok. Diatu ngambi kantuk bungkang tu. Kena gulai lulun manuk. Pulai pulai. Pulai tetau. Ku bapa dia tau. Ujan dili ti udah deka kelabu nyin. Ujan. Ujan ngilik anak ne. Udah dilik din ujan udah ngelampat kitai din. Ini lah lah deh. Ayo, peninggi harga lah lah. Po. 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 Bu ayah baru bangun seduai ya. Dah, dua ayah baru bangun. Eh. Le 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 le. Dah bau lah, dah bau. Nak betah ke nyin nyin nah nyin. Eh, cantik. Mata si merah sepiak. Eh, cantik. Ha, cantik. Cantik. Ha.